Shalom, khorasma dihita saluhutna, di damang dainang nahina holongan itu hata Yesus Kristus, suang songuni namandohoti di siaran online, upasahat kami ma selamat hari Minggu tu hita salutna. Andorang sotabuka parminggota, martang yang nohom mahita sangombas. Amin. Tapuji matuhata marende mahita. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Lulhun ma au ale debata,
Jala parbadahon badaku dopak bangso naso daulat roha. Sai palua maau sian bawa si ulaon si pauto-oto dohot ajet kelon. Ai hodo di bata haroroku ni hagogooku. Tongos ma hati oronmu dohot hati goronmu. Akan manugu au, pataru au tu dolok ni habadiaonmu, dohot tu ingananmu. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanamin na di Banua Gijang. Sailehon ma Tuhami rohana togu. Nabadia pikiran na denggan dohot rohana ringgas pasauton ulau na denggan. Sailehon madame Tuhami asasonak kami mangulu di bagasan pangundim. Sai marsi gantung Tuhatam mahami maradopon saluhut musunami. Sai ramoti jala pergogoi mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita. Tangihon hamu mapatik ni debata na di enet sian Evangelium Yohanes 14 ayat 21 songonon manidok manang ise namaniop akapatiki jala diradoti ido naholong roha diau alai dihaholongi dramangido naholong roha diau au pe holong dorohaku di ibana, jala papatarokku ma'au tu ibana. Ima sahatna, rap mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Marinde mahita.
tato poti madosata martangyang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi roha jala partalup ni roha jala nabasar doho, saya pangulahi maroham midahami, dibahedi saya sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasahon hami, dukoni asini roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala pauli mahami akana hinahopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gemaha tabaga-baga taringat Tuhan sesa ni dosa. Alani pangalosiat tado umbahin tertulang Kristus. Jala binaheni hajaotat tado ibana mamugang. Apa itu ibana pisang-pisang parhitiani hasonangatta. Jala binaheni mugangna malum tahilala. Hasangapun madi di batana di gijang. Amin. Marinde mahita. Hatani di bata turpuk epistel di Minggu Arion di enet sian Evangelium Yohanes 12 ayat 20 sarro di ayat 33.
tajaha marganti soring. Alai adong deba halak junani dohot niaka na nakoki laho martangiang di hari rayai. Dungi Romasi Filipus di Papua mai tu si Andreas. Dungi Romasi Andreas rap dohot si Filipus pabosa tu Yesus. Na tutu situtudo nahudok konon tuhamu dang naganda emei moloso madabu tu tano jalamate dung pemate asagudang parbuena. Au ma dihiton ganup na olo mangoloi au jala ia disi au disima dohot anak somaku pasangapon ni amaido ganup na mangoloi au. Pasangap maguarmi amang dungi Roma suara sian Banua Gijang mandok nungahu pasangap laos pasangap kudo muse. Dungi ni na Yesus ma mangalusinasida dada alani au umbahay na ro suara ondeng alani hamudo anggo au dung dipatimbo au sianta noon taitok kudo saluhut nasida tuau. Ido sahatna martua ma halak na tumanggihon hatan ibata jalan naung peoksa. Amin. Marin di mahita. Tahatindakon maha porseotai songon na hinatinakon ni dongata sahar porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di bata Jakoba ido ama pargogona sohatu dosan na temu palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni di bata Jakoba nasa sadai di mana tubuhon ni si Maria nagabe-gabian si Anton di porbadia dorang sohabubuhan ido tuhata na mau na bernit di panguman silatus
nama tetar pajol do ibana di hau pinasilang, na tuat banotoru dunitanom. Nama luak mengulu di hari patuluhon, nama naik surgo, lahudul siamun di batang Jehovah, amanai pargogona suhatrosani. Isi ima ibana pa ima sulong, mahumi halak na mengulu dohot nama ate. Au persea di porbadia, jala dong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot niasani dosa, dohot diatai namando, mulak mengulu sogot dagingnya halak naung mate, dohot yang luan nasora sudah. Amin. Tapi kema kor ama huria. Tapi gema tikting na masa di menguta sadarion. Tikting di HKBP Stoyo, Resort Sutoyo, Minggu 10 Maret 2024. Naparjolo, Goar do topik Minggu. Goarni Minggu sadarion Minggu Judika. Topik Minggu, hot do holong ni rohani Jehovah. 2. Pertanyaan sektor,
Kamis 21 Maret 2024, Patuponi Huriata do pertanyaan di sektor perdatam. Nama Jabui pertanyaan keluarga P. Simanulang, Boru Nababan, Jalan Perindustrian 5 nomor 20, RT 0 RW 0 masuk jam 10 sia 30 WIB. Sektor SMA Semea, nama Jabui pertanyaan keluarga Nyonya Simaremare, Boru Simarmata, Jalan Swadaya 2 nomor 3, RT 3 RW 4, masuk jam 10 sia 30 WIB. Jumat 22 Maret 2024, pertanyaan sektor di sektor Kalibata, nama Jabui pertanyaan keluarga Nyonya Hutahayan L. Boru Sirait, Jalan Kaca Jendela, masuk jam 10 sia 30 WIB. Sektor Cibubur, nama Jabui pertanyaan keluarga Situa Pesitorus Boru Gultom, alamat Perum Taman Laguna Blok 0 Tulu nomor 10 Sada, Kelurahan Jatikarya, Kecamatan Jati Sampurna, Bekasi, masuk jam 10 sia 30 WIB. Tema bersukacita, berdoa, dan mengucap syukur. Sabtu 23 Maret 2024, pertanyaan di sektor Pondok Gede, gabung doot paduan suara kantate harmonik HKBP Sutoyo, nama Jabui pertanyaan keluarga Situa Luther P. Munte, Boru Pangaribuan, alamat Pila Jatiwaringin, nomor B11, Jalan Radar Utara, masuk jam 10 sia WIB. Tulu, pertanyaan bulanan remaja HKP Stoyo, Sabtu 23 Maret 2024, remaja HKP Stoyo naik 4 pound kebaktian bulanan maringanan di lantai 2 serbaguna HKP Stoyo, masuk jam 10.30 WIB di Sosoima Tusude remaja HKP Stoyo, asaro mandohoti kebaktian bulani. 4. Jadwal perayaan Pasca di HKP Stoyo, Rabu dan Kamis, tanggal 27 do tanggal 28 Maret 2024, di Patupa Huriata do ibadah pasion di gereja, masuk jam 10 sia 30 WIB. Kamis 28 Maret 2024, sekaligus pertengahan sektor nama menjadwal di Minggu Paupaton di Sosoi itu sudah ruas di sektor asaro mendohoti ibadah pasioni. Jumat 20 sia Maret 2024, parningotan Ari Hamamaten Tuhan Yesus, ibadah masuk 5 hari songon nasomal, jam 6, jam 8.30, jam 11, jam 15 do 10 WIB. Di sude ibadah di Patupa do ulaun na hohom jalalaos juduti marulaun nabadia. Minggu 31 Maret 2024, Pesta Parjolo, Ari Hamamaten Tuhan Yesus, Buha Buah Ijuk, jam 5 digabung tu ibadah gabe jam 6 WIB. Senin 1 April 2024, Pesta Paduaun Ari Hamamate Tuhan Yesus di Patupa Huriata do ibadah masuk jam 10 sia 30 WIB di Sosoi itu sudah ruas di sektor-sektor asaro mandohoti acara Pesta Paduani. 5. Family Gathering, pelayanan full timer, Kamis dan Jumat 4 dan 5 April 2024, HKP Distrik 8 DKI Jakarta, naik 4 pound family gathering maringanan di Grand Forest Hotel Bogor. Onom, periodisasi, hobartu aturan peraturan HKP tahun 2024, 5 tahun periodisasi disosoi itu seksi kategorial asa di Patupa periodisasi na diuluhon ni Ketua Dewan Kononia batas waktu 1 tanggal 20 April 2024. Diudutima tu rapat parhaldo partohonon laho mamilit Dewan Kononia Marturia Diokonia Sekretaris Surya Bendahara Huria Dohot para tahun. Pitu,
Pelayanan Seksi Kesehatan HKP Sutoyo. Dewan Diakoni melalui Seksi Kesehatan bekerjasama dengan Apotek Roksi akan mengadakan pengecekan kesehatan dengan alat kuantum. Hari ini Minggu tanggal 17 Maret 2024, Apotek Roksi akan mengadakan pemeriksaan kesehatan gratis setelah selesai ibadah pada jam 6, 8.30, 11 WIB. Seluruh jemaat baik muda ataupun tua boleh ikut pemeriksaan gratis tersebut dan akan ada konsultasi dari nutrisionis strip ahli gizi. 8. Barita Habot Niroha, Nunga Jumolo Marujung Ngolu, Hatoguan Sihotang, Rabu 13 Maret 2024, tutup umur 63 tahun. Hina Baluhoni Inang, Gok Mauli Borus Simbolon, dohot meninggal hon yanakon sian sektor Cipinang Asam. Tuhatama mangapoli sude keluarga na ditinggal hon. Sia, sumbangan, di jalo sumbangan sian keluarga situa MHM Damanik, Boru Napitu, sektor Parserahan, bunga altar, Minggu 17 Maret 2024, Hamoleton di ulang tahun napa ono 10 tahun, Nyonya Situa MHM Damanik Retno Ika Boru Napitu. Laho pasikopon tiktingon boema tajaha di tikting cetak dohot barcode naung di sediaon nuria. Songonima saat tikting di minggu ta sadarion. Tabigima paduan suara kasih choir.
Marinde mahita, huhut papunggu pilihan kantong sadaa, dohot kantong sadabi. Damena sumurung sian saluhut roha, imana mga rajay ate-ate dohot pikiran muna, di na mga tusi ng makanguluhon hatani dewata. Amen. Horas madihita sudi.
Huriana pinarhamaol ni Tuhan Yesus Kristus turpuk jamita di minggu tasadarion, minggu judika tarsurat di buku panurirang Jeremia biddu 30 sada, mamuka sian ayat 35 sahat rodi ayat 37. Jeremia 30 sada ayat 35 sahat rodi ayat 37, songonoma hatani debata. Songonodo hatani Jahoba, na mangalehon mata niari gabe panodang arian, aturan ni bulan dohot akabitang gabe panodang borngin, ibana manggucang laut gabe marhasak akka galubangna, Jahoba Zebaot goarna. Tungsura masohot akka aturani marado ponau ninna Jahoba, masadi madohot pinopar ni Israeli, unang betar goar bangso di joloku saleleng-lelengna. Songonodo hatani Jahoba, molotung dapot suhaton akka langit di gijang, jala dapot dodoon akka ojahan ni tanoon di toru, dohot maahu mabolokon sadok pinopar ni si Israel, ala ni saluhut na binahen nasida ninna Jahoba. Olak nima sahatna, huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus, adong sa dapat dohan na cukup terkenal dari seorang filsuf Yunani yang bernama Heraklitos. Dia pernah menuliskan dalam catatannya sebagai seorang filsuf yang disebut dengan istilah pantarei kai uden mene. Artinya adalah segala sesuatu adalah berubah. Hanya satu yang tidak pernah berubah, yaitu perubahan itu sendiri. Sudena sana adong di portibion marhamubaon, nasomubai ima hamubaoni sadiri. Inilah yang dituliskan dari filsuf yang bernama Heraklitos tadi. Perubahan memang terjadi di saluhut panggulmiton ningoluni jolma di ganuk tiki. Dalam setiap aspek kehidupan manusia, macai godang do akka hamubaon, nabuba, naboi dapot idauta. Bahkan dalam tatanan organisasi, dalam tata persuratan atau administratif, baik secara organisasi instansi pemerintah maupun organisasi gereja, mulohya di jahamu manang dibegi hamu pelantikan atau pengangkatan seorang pejabat, manang SK keputusan ketetapan seorang pendeta, saya muncul dan dimulai dengan istilah menimbang dan seterusnya, memutuskan dan seterusnya, ditetapkan di titik-titik. Tapi ada satu catatan yang selalu harus ada dalam catatan atau dalam surat keputusan ketetapan tersebut. Adong dona boto satahe, adong catatan ini. Catatannya adalah apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam keputusan dan ketetapan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Namar lapata doi hamu akadong asaha porseaon. Bahkan di dalam lembaran dokumen yang sudah sangat penting sekalipun, kita masih bisa menemukan bahwa masih dimungkinkan adanya perubahan. Karena apa? Ala jolmado napatu pahosa. Keputusan dan ketetapan itu bisa terjadi dilakukan karena ada kepentingan di sana. Karena ada hal-hal yang membuat keputusan dan ketetapan itu harus dibuat. Mulus misalnya di pemerintahan, barangkali sudah ada yang disebut dengan istilah asesmen atau baper jakat. Artinya segala sesuatu sudah dilakukan melalui fit and proper test. Meskipun memang itu bisa saja ada orang yang menganggap holan formalitas sabingdoi. Tapi apapun itu sudah ada tahapan dan proses yang sudah dilalui untuk membuat keputusan dan ketetapan itu. Suak songoni doa temolo eskani padita, gudang dua kapadita nuaing na bahir rohana. Tu dia mana yang ro eskakun na rohana te.
Karena apa? Karena mungkin juga bahkan di dalam organisasi gereja sendiri pun, dan hola di organisasi pemerintahan, bahwa persuratan, tata administrasi yang seringkali dituangkan dalam naskah surat keputusan dan ketetapan itu, selalu masih ada kesempatan dan kelemahan yang ada dalam surat tersebut. Idiban di dok rupani mulu adong kekeliruan akan diadakan perbaikan semestinya. Kalau saja surat itu, SK itu dibuat berdasarkan potensinya, berdasarkan kapasitasnya, berdasarkan kemampuan untuk melaksanakan tugas tersebut, maka sejatinya sangat kecil kemungkinan ada kesalahan di sana. Tapi bagaimana jika keputusan SK itu dibuat karena ada kepentingan, ada muatan politisnya, ada unsur like and dislike di sana sehingga muncul surat keputusan dan ketetapan yang membuat orang merasa bahwa SK itu sejatinya belum layak untuk diberikan kepada seseorang atau kepada orang lain. Alani ido hamua kajonga saha porseaon di portibiodo pehita di pardagingonon. Ada banyak kelemahan-kelemahan yang membuat kita bisa berubah oleh karena iklim yang mengatur segala sesuatunya. Suak songonido nang dia kapar saoran ate. Dia kapar saoran di tonga-tonga ni huria, toktong doboi idao tak kahamu baon, yang sifatnya sangat bisa dan sangat cepat terjadi perubahan. Mulu dia kaina misalnya rupani, mulu laumar gurede nasida. Pitor adong boladong misalnya grup uya nasida pitor ridok do. Anon pakai nuansa na piolek mahita teh hinna. Ate adong ko pesongoni nama saya teh. Artinya adalah bahwa apa yang sudah diputuskan, apa yang sudah ditetapkan berdasarkan kemauan dan keinginannya. Boy do tokinai munggil jalamubai. Alah niaha. Di boto mamuse di pudian nyari. Di pahata-hata upusi taronggal lo hape nangak ko inda tudongan nai. Gabi mago ma nakin nuansa na pioleti. Suak soni do dia kapar sauran na asing, dia kapar hamaranggion, bahkan di dalam setiap relasi dan persekutuan dimanapun kita berada, akan masa dihamu bauni boido dapot idauta. Di tonga-tonga ni huria pe godang do namasa, dia kahamu baon. Nunga ditotopon rupani marhite-hite program pelayanan. Naikon patu pauma pelayanan marturia, diakonia dan koinonia. Ale boido muse muba jala munggil. Aha naung ditotopon marhite-hite rapot dohot akapakatayon na marsituhu. Karena ada orang yang berusaha untuk mengganggu. Sehingga apa yang menjadi keputusan, sehingga apa yang telah ditetapkan dan disepakati bersama itu gabe muba manang munggil. Ala adong roha naing mangguturi. Ala nido hamua kadong saha porseaon. Dalam setiap perdagingon dohot bakko ni hajol maunon. Taga di portibiodo pehita. Ikon sayna idauta do akan masa namuba-uba jalan nameoleol di bagasan ngoluta. Di raju mirohata do nungatung macai dengan parsaurata pardonganota dohot donganiate. Kita sudah merasa sudah sangat seperti besti kepada yang lain. Tu dia pe ko rapak ate. Tuonan tu pasar iko rapak. Bahkan gaya pangkas rambut pun harus bisa sebisa mungkin diupayakan untuk selalu sama. Gaya berpakaian, busana, kostum dan hal-hal lain yang membuat kita telah merasa menjadi bagian dari orang lain itu. Alai boido muse songon nahudok nakinan satok kido perbalik ni rohani jolma di portibion. Satok kido parmunggil dohot parmuba ni holong ni rohani jolma maradopon halak na asing. Hola saotik lipe sian na di bagasan rohanai. Hola saotik dang suman sian na hirim ni rohanai pitor ditadikon. Menjadi keinginan untuk berpisah dari orang yang bahkan sudah sangat lama mardongan rabdohot akana asing. Alani doha muak kadonga saha porseaon. Turpuk jamita di mingguta sadarion di minggu judi kaon. Naing paingot ton hita. Bagaimana Tuhan Allah mengutus Nabi Yeremia
Parsuruon ni debata marhite-hite panurirang Jeremia madapoton bangso Israel na dibagasan habuangan di Babeli, memberikan satu jaminan dan kepastian bahwa keputusan dan ketetapan Allah untuk mengasihi bangso na pinilit nai hotdo rodi saliling nilelengna. Ini adalah sebuah jaminan kepastian. Songo dia penataida di Portibion hamua kadonga saha porsiaon. Muba pe akka parale aleo munai. Muba be akka holong ni roha muna maradopon dongam muna. Muba pe akka holong ni roha ni natorasna maradopon ni anak konna. Suak songoni nang anak kon maradopon natorasna. Alai yang go turpuk jamita dihita sedarion. Memberikan satu kepastian dan jaminan. Songo dia petakang ni roha ni bangso na pinilit ni debatai. Ala yang go holong ni roha ni debata manoktong do rodi saliling ni lelengna. Nakin nunga manopoti dosa hita dia do pani debata. Di boto Tuhan ido. Bahkan ketika kita sudah melangkahkan kaki dung haruar hita sian permingguanon. Boy do ditatap debata naikon mangulahu dosa nama hita. Mangulahu dosa do pehita do dia ka ari-ari na mangihut. Alai anggo turpuk sadarion songo dia pe juga ni harohaon ni jolmai. Songo dia pe hatak kangon dohot hajahaton nasai di paula-ula jolmai. Alai anggo holong ni rohani debata tung naso tupa mose jalan naso tupa munggil. Nunga di boto debata hian. Nak kita topoti pe dosa tai dukaruar hita sia joroni debataon boy do hita musi mangulahod dosa. Alay nang takas ingotot tahamua kadong sa porseaon yang goholong ni rohani debata hot doi rodi saliling nililingna. Jala ido na nang boy di patolhas marhite-hite turpuk jamita di mingguta sadarion di minggu judikaon. Dibuhai do turpuk jamitaon sian ayat 35. Tuhan mengambil dan menganalogikan tentang kasihnya yang setia dan sampai selama-lamanya disimbolkan di gobarhon marhite-hite mataniari bulan bintang dohot parhasak ni galubang. Kenapa Allah harus menggunakan matahari bulan bintang dohot galubang itu ngatongan di laut? Karena tidak ada satu orang pun manusia yang mampu mengubah parbicar ni mataniari. Danga dong nanggo sahalak peha gogo oni jolma di Portibion yang mampu mengubah malam menjadi siang dan siang menjadi malam. Nah tapi dia kontiti DJ rupani dia dena jangan berhenti mencintaiku meski mentari berhenti bersinar. Hurang go hitati dia kalagu Portibi mudah-mudahan dia kalagu rohani nungatung macai hafal. Tetapi ini menggambarkan tentang bagaimana bahkan lagu pun digubah untuk menggambarkan tentang besarnya cinta yang bahkan sama sekali dilukiskan dengan sesuatu yang mustahil dan tidak mungkin. Anggo so bicar be mataniari dang tarto titaro madapoton huriona te. Jangan berhenti mencintaiku meski mentari berhenti bersinarinna. Anggo nunga masohot mataniari dang buibe idau tata tapota ro madapoton parmingguon sadarion. Tetapi songon nalidok ni hita halak batak nadila do paredena te. Songo dia pe gubahan syair bahkan tulisan-tulisan yang dituangkan dalam sastra lagu itu yang menggambarkan tentang kehebatan dan kekuatan tentang cinta itu. Ala yang go di Portibio do pe hita na sai jupak ta do pe akkana mubauba. Suak songon ido nang dia kapar rumah tangga tabiate. Anggo tikimar dongan sebelum sahat tu joroni debata tulanggatan ni garejai tung macai ina mauli ni begion hata ni akka neng manopot sitopotonna. Kaulah bulanku, kaulah bintangku inna. Masa de pena julu songoni di hita. Ada kuboto di Jakarta on masa de pena songoni menangdang. Tetapi artinya adalah ada banyak kata-kata yang hendak digubah untuk menggambarkan, untuk melukiskan tentang kekuatan dan besarnya cinta yang hendak dibagikan. Tuhalak nahina holongan ni rohana. Aledung mardada 2 tahun, 3 tahun, 10 tahun. Maholam matuk-tuk. Inatai rupani di utong adalan.
Aku ya cik paton nih nunga marbugang nunga marbudari nai natai matu amatai. Hari do amatai. Makana pakai matami. Unang bilulangok ko pitorina duate. Artinya ada banyak hal yang berubah dalam kehidupan manusia. Tung maceg tabope begeon hatana di awal. Ketika ia menyatakan tentang besarnya cintanya. Tuhalak nahina holongan ni rohanai. Alai di pardalanan itiki boido mago jala munggil saluhutnai. Alani do hamuak kadonga saha porsiaon. Munggil peholong ni rohani amatai maradupon inatai. Munggil peholong ni roham inang maradupon akka amat tadi jabu. Pos maroha mamang. Adong do Tuhan debata yang menunjukkan kasihnya dalam kesetiaannya. Matuk-tuk pehita. Mabugak pe patai. Ala yang goholong ni rohani debata tung nasomuba jalan nasomo sedo. Hacipe di hilala rohaminang ala niak kapangalahon ni amatta di bagas. Ala dangbe diulahon hatana ditikki manopot tamu di parjolo lawa pasahaton holong ni rohanai. Di pardalanan di tonga-tonga ni keluarga. Ada banyak perkataan bahkan mungkin yang sudah menyakiti akka rohani ina di tonga-tonga ni keluarga. Ingo matur pugjamita sadarion. Muba pe rohani holong ni rohani akka amatta maradupon akka inata di tonga-tonga ni keluarga. Ada cinta kasih Allah yang luar biasa yang menopang akka ina, manopang hita saluhutna diakka namuba dohot namose natadopi di bagasan pardalanan ningoluta di partikianon. Alani dohamu kadonga saha porsiaon ketika Yeremia menyampaikan keyakinan dan jaminan ini kepada bangsa Israel yang menggambarkan dan menyimbolkan tentang bahwa tidak ada satu kekuatan dan kekuasaan manusia yang mampu mengubah ciptaan Tuhan itu. Gabe rupani matanyari bicar sian sabola barat. Tidak ada satu kekuatan dan kemampuan intelektual manusia yang mampu mengubah itu. Itulah yang dipakai oleh Yeremia untuk menjelaskan kepada bangsa Israel. Bagaimanapun kondisi yang dihadapi bangsa Israel dalam kondisi di pembuangan Babel selama 70 tahun ini. Nunga pola gudang nasida makatahon mengadukon tu debata Tuhan kami itu sudah kalah. Nunga talu be debata nami i. Nunga talu be debata nahusobahami i. Dang marhuaso be, dang margogo be, dang marlaba be debata nasai hupa puji-puji hami i. Tetapi Yeremia datang menyampaikan pesan Allah kepada bangsa Israel. Molo pe ikut dayommu na maulih, molo pe ikut bolusommu na haciti. Meskipun sudah ada rasa putus asa tentang ketidakadilan, tentang rasa penderitaan yang dihadapi bangsa Israel di dalam pembuangan Babel itu, Allah yang koholong ni rohani debata hot do rodi saliling ni lelengna. Dai hamuma jala bolusamu, hamaolon, hahaciton, bahkan penindasan yang dilakukan oleh bangsa Babel maradopon hamu ay alani dosa munado. Alai naing hupa pita jala hupa polin. Saya mau ingin membuat pemulihan, membuat pembaruan atas karakter bangsa Israel songon bangso nahupiliti. Asalam pita polin haporsiaw muna lau mamuji dohot pasangapon goarni debata naung mamilit tamu gabe bangsona. Inilah tujuan Allah untuk membiarkan bangsa Israel menikmati penderitaan di tengah-tengah bangsa Babel itu. Asalam pita jala polin haporsiaun nasida. Lam hita pe hamuak kadonga saha porsiaun. Di portibion naruduton. Kita bisa merasakan penderitaan yang sama seperti yang dialami oleh bangsa Israel. Sipata do hangaluton natabolus. Sipata do nunga madele hita alaniak kahamaolon do tahaciton natabolus. Alaniak kaparsahiton di pamatang nama baik kita lam gale. Na so tau behita manguduti akka ulauta dohot pataruhok kita patupahon nadenggan di bagasan nguluta. Nunga jot say taburai debata. Di dia doho Tuhan. Say ganup tiki doho hujau di bagasan tangiaki. Say ganup tokit doho upa jauh-jauh marhite akka edde nang puji-puji aki. Ale buasa tung macemaol dope akka nahubolus di bagasan ngulukon. Barangkali teriakan
Ratapan dan tangisan itu bisa saja hadir dari kehidupan setiap orang hari ini dan untuk waktu yang akan datang pun. Alai naeng di patolhas panurirang Jeremia di tonga-tonga ni parsaurata sadarion. Molo pe ikut dalanota bolusota hamoloni. Naik tok tong di igil debata doa urap dohotamu. Asa marhaporusan jala marhaposan tu debata yang menyatakan kasihnya dan kesetiaannya sampai selama-lamanya. Dan mubah yang goholong ni rohani debata. Kasih Allah atas bangsa Israel pada zaman itu adalah kasih Allah yang berlaku hingga hari ini, termasuk untuk jemaat HKBP Sutoyo yang datang beribadah sadarion. Manok tong doholong ni rohani debatai hamua kadong asaha porsiaon. Napa duahon di patolhas panurang Jeremia marhite-hite turpuk jami taon di ayat 30 nomi. Tung sura masohot akka aturani marado ponauni na Jahuba. Masadi madohot pinoparni Israel unang betar goar bangsoku di jolokku saliling nilelengna. Inilah yang disampaikan oleh Yeremia kepada bangsa Israel. Kepada bangsa Israel, Allah punya hak inisiatif atau hak prerogatif yang disebut dengan umat pilihan. Umat pilihan kalau disebutkan dalam istilah Ibraninya adalah goi. Dalam bahasa Yunani disebutkan dengan istilah am. Hidup benar di hata porsiautai di Ponggol Patoluhoni. Gereja yang kudus dan am. Artinya menggambarkan keseluruhan bangsa. Sude bangso tidak dibatasi oleh kaum suku hom dohot parmargaon. Tetapi di dalam kitab Yeremia pasal 31 ini Allah mau mengembalikan apa yang sudah dibuat perjanjian atas bangsa Israel. Maka di dalam pasal 31 mulut tajahasian ayat 30 sada saatro di ayat 34 Allah membuat perjanjian yang baru atas bangsa Israel. Mabain perpadanan nai baru debata rap dohot bangsa Israel, tetapi ditujukan dan dinyatakan kepada kaum, kepada pribadi lepas pribadi, bukan lagi kepada atas nama bangsa, tetapi kepada kaum, kepada kelompok, kepada individu yang di dalam bahasa Ibrani disebut dengan istilah gur. Artinya pribadi lepas pribadi, kelompok lepas kelompok, bahkan siapapun yang ingin masuk dalam persekutuan yang sama untuk hidup dalam kasih Allah, maka kasih Tuhan itu akan terus dinyatakan sampai kapanpun. Pemeliharaan kasih Allah itu dinyatakan tusaluhut jolma yang ada dalam persekutuan-persekutuan yang sama. Alani doha mua kadonga saha porsiaon di parsaurat tarap dohut debata marhite-hite huriaipe naing takas do boto otta jala ingotota naing rata-rata atta do marhite-hite aka parsauran na di patupa huria ganup huria dimanapun itu. Di sana kasih Allah sedang dinyatakan. Di sana Tuhan sedang berdiri untuk menyatakan kasihnya dalam setiap persekutuan-persekutuan yang dibangun atas dasar kasih Tuhan. Jadi di huria dia pe nuaing akka dongatta marminggu marsaur. Di sana ada kasih Allah sedang dinyatakan. Asal ma parsauran na di pajongjong nai parsauran na marujahan tu hata dohot patik ni debata. Asal ma parsauran na di pajongjong nai na marujahan yang didasarkan dialaskan pada kasih Tuhan untuk membangun setiap persekutuan itu. Alani doha mua kadonga saha porsiaon. Diganu parsauran na di patupa. Di tonga-tonga ni huria dohot aka parsauran parmargaupe. Di sana kasih Allah terus dinyatakan oleh Tuhan. Jongjong doholong ni rohani debata dia kaparsauran na di paojak marhite-hite holong ni debata. Di tonga-tonga niya kaganong rumah tangga pe jongjong doholong ni rohani debata karena kasih Allah dibangun di tengah-tengah keluarga itu sebagai landasan songon ojahan ni haujak ni akar rumah tangga bahkan persekutuan apapun yang kita bangun. Napatuluhon hamua kadonga saha porsiaon di ayat 37 di dok. Songonoddo hatani Jahuba molotung dapot suhaton akka langit di gijang jala dapot dodoan akka ojahan ni tano on ditoru
dohot maau mabolokon sadok pinoparnisi Israel. Sekali lagi Tuhan melalui Yeremia menggunakan ciptaan Tuhan itu sebagai simbol tentang bahwa tidak ada satu kekuatan dan kekuasaan dan kemampuan manusia untuk mampu menyelidiki, mampu menandingi mana di hagogoon dohot huaso ni debata. Ido bana digobarhon songo dia pe bagas ni ojahan ni portibion. Jala songo dia pe tibbo ni langiti dang tardodo rohani jolmai. Bahkan intelektual sekalipun, bahkan mulu masa pe misalnya akan keadaan cuaca yang berubah. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika hanya mampu memberikan catatan tentang kondisi dan keadaan untuk menjadi pewaspada untuk masyarakat. Hanya mengingatkan, tapi tidak mampu menjamin naik corona mas tsunami, naik kosongonon. Tetapi Tuhan Allah dalam keberdaulatannya, dalam kewenangannya, dalam kekuasaannya mampu mengubah segala sesuatu yang Tuhan kehendaki nana yang diubah di Portibion. Tetapi kasihnya tidak akan pernah diubah tua kabangso na pinilitnay. Alanido hamuak kadonga saha porseaon. Naing dipaingo turpuk jamitao doaurap dohot tamu. Songo dia pe hamalo otta. Songo dia pe hagogo otta. Songo dia pe bisukta yang kita peroleh lewat pendidikan di Portibion. Kita tidak mampu mengendalikan kuasa Allah dalam kehidupan ini. Dan mergogo hita lau mangubah parbicar ni mataniari sian timur gabetu barat. Dan mergogo akka perhapistaran di Portibion untuk memastikan Papua marsogot neng rona gempa tektonik atau tsunami atau apapun yang bisa menghancurkan dan meluluh lantakkan Portibion. Hola debatado na tau patu pahu saluhut nai. Alanido hamuak kadonga saha porsiaon. Di dalam setiap keterbatasan yang kita miliki sebagai umat ciptaan, songon halak natinopani debata ikon manian tapatuduk rohatai ngolutai tu debata na marhuaso saluhutna jala margogo patu pahon si patu pahonna hobar tulo moni rohana dinasa panggulmiton ningoluta. Alanido hamua kadonga saha porseaon sahalinae molotung pe ikon ado pamuna segala hal yang berubah di tonga-tonga ni Portibion muba pihak kaparale muna non haduan marsogot sari-hari pe unak pola madele hamua teh unak pola balik sa pahata-hata hamu dong amunai. Ay gudang go songgoni. Atuari mardonga tung macai kental si tutu pardongan on naon akrapian. Songon hudok nakin na parjolo akan nuansa segala macam nuansa nunga dipakai untuk melukiskan tentang songo dia keeratan pardongan on nasida. Ale hola saoti dohatan na pisi karuar sian pamangan na. Soina ma rimasna. Soina ma sogoni rohana. Pola do tapai dokon mardomu itano sirara la sotupa be masipak kulingan au dohot oppu sitaronggali ninna marado pondonganna. Artinya Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, mulutung pe idau muna akan masa di Portibion dalam setiap perubahan. Mubah holong ni rohani dongan marado kamu, mubah holong ni rohani amata marado pon akka inata, mubah holong ni rohani anak konna marado pon natorasna. Alai ingot ma yang goholong ni rohani debata tung na somubado lau makkaholongi hita saleleng di Portibion dope hita atong pasaha matu debata saluhut na hinol sohon ni roham. Apapun yang hari ini membuatmu putus asa karena kondisi dan keadaan yang membuatmu merasa jauh dari Tuhan, yang membuatmu merasa Tuhan tidak lagi berdaulat dan berkuasa atas hidupmu, Allah yang go sadarion jong do panurirang Jeremia di tonga-tonga ni parsauraton pargogoihon dohot paposon rohat tabi ang goholong ni rohani debatai manok tong do rodi saleleng nililingna Portibion na muba-uba dohot saluhut pangisina ale yang goholong ni rohani debata manok tong doi sahat rodi saleleng nililingna atong tabuan masaluhut nasa natahol sohon tu debata tapasahat saluhut na hinalunguton ni rohat tai tu debata. Apa yang dikatakan Yeremia dalam pasal 29 ayat 11.
Usahakanlah kesejahteraan kota kemana kamu aku buang. Dan berdoalah untuk kesejahteraan kota itu. Sebab aku ini mengetahui rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu, bukan rancangan kecelakaan, melainkan rancangan damai sejahtera yang memberikan kamu masa depan yang penuh pengharapan. Naing tugu-tuguon di debatado hita, tu akan hinirim ni rohata, ke masa depan yang penuh pengharapan nagok pakirimon, naing arahono ni debata, naing tugu hono ni debatado hita, atong tapay hutihut maholong ni rohani debata, di bagasan panggulmiton di ngoduta, jalan arumikot, toktong mahita, gabi halak si parholong ni roha, marado pondongan, dia kasaluhut parsauran atapatupa, lumobi maholong ni rohata tu debata, sayunang muba, unang mose, alaniak kana masa di portibion. Amen martangyak kita. Mauliate marohanami di ho Tuhan, nunga di pargugoy ho kohami marhiti-hiti hatam na badiyai, nunga marsaor hami hata dohot hatami ali Tuhan, nunga dilehoko hagugo di hami sedarion, sipata ali Tuhan madele hami maradopon akan ahumaliang nami, sipata ali Tuhan marukil hami marnida akadongan nahu haholongi hami, ala nunga ditadikon akka parsauran nami nasailaw na tung macay denggani, ala niaka pangalaho dohot rohana sadiri, ale pos do rohanami ali Tuhan, molutung pesipata herana lumuna kami di portibion ala di paninggalhon yakka parsauran dohot akan naung hupajongjok kami di portibion suak songoni diaka parhaha maranggion suak songoni nang diaka parrumah tanggaon suak songoni peli Tuhan nang ditonga-tongani huria sipata ale Tuhan hudai hami akan nangali diaka parsaurani ale pos dorhanami molutung pemadau holong nyaka dongan maradopon hami alai nunga pos rohanami ali Tuhan lehonommu maholongmu na manoktongi di hami ganuk marsada-sada tadi konommu maholong mi ali Tuhan mapargugoy ho kami patuguhon ha porsion nami asa molotung pehera na lilianak kami di portibion nunga marpos ni roha hami ali Tuhan pabuahodo jaminan dohot kepastian di ngulu nami naso tupa tadi konommu do hami ali Tuhan marhite-hite holongmu na hotro di saliling nililingna ali di bata Jahoba amanami di Banua Gijang. Hutangi ako kami ma huriamon huria HKBP Sutoyo on. Parhobas di tonga-tonga ni huriamon na pinajong-jong mu pinabakit mu ali Tuhan. Lehon hagugo o dinasida dohot roha nara lau mangulahon aka ulaon parsuruon mi. Asa di patupa saluhut na hobar tulomoni roham. Suak songoni mali Tuhan ruas ni huriam di huriaon. Lehon hagugo on dinasida hahipason. Pasu-pasuhon manasida dia karagam ni pasu-pasui di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluna sida. Asa tau nasida li Tuhan pasol hotod dirina mamuji pasangapon goarmu na badiai di saluhut pardalanan ni nguluna sida. Pasu-pasu sianak kadak danak nama godang suak soni akka nama rumah tangga dohot naung akalan sia li Tuhan. Lehon ma pasu-pasum tunasida hobar tolomoni roham. Pasu-pasu di hagugoon, pasu-pasu di habisuhon dohot akka silas ni roha, toktong mapatongonommu, saluhut tu akka ruas ni huriam. Ali di bata Jahoba amanami di Banua Gijang. Hutangnya ko kay matong akka saluhut program ni huriamon. Sa saluhut na ali Tuhan, akka program na naing di patupa huriamon, gabe program na mabayen las ni roha, diaka na majalosa, na mabahen hadameon, diaka nama jalo saluhut pelayanan pakubasion na pinatupan ni huriamon ali di bata Jahoba amanami di Banua Gijang. Hutangnya ko kabi maswak songoni keluarga na tininggalhon ni akan naung jumulo moding pos rohanami ali Tuhan lehono muhagugoon dinasida diaka na mangulu keluarga na tinadikon na asa anggiat boy di ida ditatap jala di jalo na sida ali Tuhan marhite parsirangan ala ni hamatean tung nasotupa magupu ha porsiaon nasida alai lam tadaon na maho ali Tuhan nagabi di bata nasida na toktong mapargogoyhon mga puli dohot mga pusi akka ilu nasida ali Tuhan di bata amanami di Banua Gijang saluhut manasa ngulu namion hupasahat tubagasan tangammu nagokuwasoy atong marhuaso maho pasahaton saluhut na hobar diakka na hinirim na pinarsita ni akka ruas ni huriam sedarion jala patongo mahami tua kapak kirimon tu masa depan na di bagasan las ni roha
Atik marlauk dosa hami ani Tuhan marado pondongan nami jol matar lumubi marado ponho. Atong marpamuati roham di saluhu dosa nahula hami satung tama hami gabe habaoran ni paso pasum. Di bagasan gorenak mu Tuhan Yesus Kristus si pangulu jala si hokop pami. Jalo matangiang pangiduan namion. Amen. Marede hita sian buku de nomor 755 laos pasahat pilihan tua do pani dibata.
Tatangyak kumapilian na tapapungot tuado pani debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan dohot na saulibasa na mauli utus. Hupa sahat tami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramotia sa hupar hasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang say pinorbadia magoarmo. Say Roma harajaonmu say saut malomoni roham di Banua Tongos songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sayarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ni Tuhan Yesus mulak mahamu di bagasa dame jalo hamu pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala di pasaorhon ma damena tu toddi munabe. Amen. Amen. Kami sian parhobas na makobasi parminggota di sadarion Minggu 17 Maret 2024 pukul 10 sada. Pasahaton selamat hari Minggu ma dihita saluhut. Tuhan Yesus memberkati. Horas.